Vim nws txoj kev nkees yog li ntawd nws thiaj looj lub taub hau nyuj thiab muab daim tawv nyuj looj rau nws thiaj li hloov mus ua tus nyuj lawm. Ces tus yawm txiv laus no nws tau tuaj pom nws thiaj muab tus nyuj no cab mus, coj mus laij liam, es tawm nce roob nqis taug. Tov zoo li no los yog vim nws txoj me kev tub nkeeg. Lawv kawm ntawv tag lawm nws tsis xav kawm ntawv tsaug tsaug zog li, yog li ntawd nws thiaj tsis xav kawm nws thiaj khiav mus lawm. Nws tsaug zog dhau lawm yog li ntawd nws thiaj tau mus tsev ua rau tej tub kawm ua ke sawv daws luag zom zaws los nws yeej tsis quav ntsej. Nws thiaj tau taug kev los mus tsev lub sij hawm ntawd tsaug zog kawg nkaus li, ua rau nws tsis nco qab saib twb yog luag poob vim nws taug tsis ncaj tus choj lawm. Leej niam saib ua li cas twb tsis txog lub sij hawm lawm ntawd vim li cas tus me nyuam twb los txog thiab los pw lawm, ua rau leej niam tau mob hlwb thiab mob taub hau kawg nkaus li thiaj tau mus qhia rau leej txiv hais tias, koj tus me ntxhais nws twb los lawm nws tsis rau siab kawm ntawv kiag li. Thaum no leej txiv npau taws thiaj los muab tus me nyuam nqa thiab muab tus me nyuam cem, yog li ntawd nws ntshai tus me nyuam thiaj tau tawm tuaj mus ua si rau sab nraud, xav rau qhov kom nws thiaj tau tuaj pw thiab tsaug zog. Yog li ntawd nws thiaj tau los zaum ntawm lub hauv paus ntoo loj loj tsaug zog li nws lub siab xav. Ces nws thiaj li txhais ua npau suav pom ib tug nyuj thiab ib tug yawg laus nws tuaj saib cov nyuj. Ces nws kuj tau pom tus yawm txiv laus ntawd nws nqa ib daim tawv taub hau nyuj muab ua tus kub thiab ib daim tawv nyuj nrog ua ke. Yog li ntawd nws thiaj tau mus hais tus yawm txiv laus ntawd hais tias, yawm txiv, thov koj pab muab looj rau kuv vim kuv tub nkeeg dhau lawm, kuv xav pw tas li xwb, kuv xav ua nyuj. Ces tus yawm txiv laus ntawd nws thiaj tau muab lub daim tawv taub hau nyuj thiab daim tawv nyuj npog rau nws. Ces nws thiaj tau pw ib pliag, tom qab ntawd nws thiaj pauv mus ua tus nyuj lawm. Yog li ntawd tom qab ntawd nws txiv tau taug kev tuaj thiaj tau pom hais tias ua muaj ib tug nyuj nyob rau ntawm no, nws thiaj txua pas ntaus kom tus nyuj sawv thiab muab luag khi cab los nws yeej tsis kam mus kiag li, nws thiaj cab cab thiab muab ntaus ces nws thiaj cab tau tus nyuj mus lawm. Txhua txhua hnub tam sim ntxov nws thiaj tau coj tus nyuj no mus laij liam, txiav tawm ris tawm nce toj nqis taug. Yog li ntawd ua rau tus nyuj sab kawg nkaus li. Thaum no leej txiv thiaj tau poob mus rau nram hav dej, leej txiv thiaj tau muab tus nyuj no cab los txog leej niam thiab leej txiv thiaj tau pub zaub rau nws noj thiab ua rau tus nyuj no nws sab kawg nkaus, nws thiaj tau pw tsaug zog lawm. Leej txiv thiaj hais rau leej niam hais tias tag kis no yog nws sawv kuv yuav coj nws mus laij liam. Thaum no leej txiv thiaj tau coj tus nyuj no mus laij liam li nws hais. Thaum no tus nyuj nws tau sab kawg nkaus, nws thiaj tau vau rau hav ua rau leej txiv thiaj tau xuas tus pas no ntaus tus nyuj los nws yeej tsis sawv kiag li. Thaum no leej niam tau pom hais tias tus nyuj sab dhau lawm, leej niam thiaj tau los plhws plhws taub hau thiab saib hais tias tus nyuj no nws kuj sab kawg nkaus los kua muag thiab sab dhau lawm, saib ntxim li yuav tsis tau lawm. Yog li ntawd thiaj li muab tus nyuj no cab rov qab mus tsev. Thaum cab los txog tsev ua rau leej txiv thiaj muab tus nyuj no tu sawv rov qab los thiab npaj hais tias yuav muab tus nyuj no nws cab coj mus muag rau tom tshav puam uas yog tshav puam muaj nyuj rau cov laus pas uas yuav nyuj. Thaum no tus laus pas thiaj tau los muab tus nyuj rau qhov ncauj saib, zoo li tus nyuj nws kuj tsis muaj mob thiab. Yog li ntawd tus laus pas thiaj tau los yuav thiaj muab nyiaj rau leej txiv, ces leej txiv thiaj tau li rov qab mus tsev lawm. Thaum no nws ua tsis tau li cas, yog li ntawd nws thiaj tau nraus tus yawm txiv laus pas no pov rhees. Ces tus nyuj no nws thiaj tau dhia caum nws txiv mus lawm. No nws cov tub mab tub qhe kuj tau caum tus nyuj no tuaj, tab sis mas tus nyuj no nws kuj khiav ceev kawg nkaus, nws kuj tuaj caum tau nws txiv uas yog tus muab nws muag, nws thiaj tuaj quaj quaj rau nws txiv. Tom qab ntawd cov tub mab tub qhe kuj caum tuaj txog lawm, yog li ntawd nws thiaj tau khiav mus lawm. Ua rau nws paub hais tias zaum no nws yuav mag ntes coj mus tua noj, yog li ntawd nws thiaj tau khiav kawg nkaus thiab dhia mus deb kawg nkaus los lawv yeej tsis tso nws tseg li, lawv yeej caum nws tag zog tuaj. Thaum no nws thiaj nrau ib tsob ntoo vau kiag los mus them kev, ua rau cov tub mab tub qhe ntawd tau sab kawg nkaus, nws thiaj tau los mus so ib nyuam pliag ntawm no. Ua rau tus nyuj no nws khuv xim txog lub neej yav tag los uas nws tau mus kawm ntawv thiab nws txiv tau qhia nws, nws tsis mloog hais, tiam sis nws yuav tsis muaj lub sij hawm rau tus nyuj no nws los mus xav nws txoj me kev tu siab lawm. Yog li ntawd lawv twb caum tuaj txog, nws thiaj tau khiav mus deb li deb tau. Thaum no nws dhia mus txog ntawm lub tsag uas nws yog kev twg lawm, nws tsis paub ua cas. Yog li ntawd tus nyuj no nws thiaj tau poob mus lawm. Txaus ntshai kawg nkaus li, yog li ntawd thiaj li ua rau nws tsim dheev. Thaum no nws thiaj tau saib kiag nws tej tes tej taw ua li cas yog npau suav xwb, nws thiaj zoo siab tshaj plaws dhia rau pem rau nram uas nws tseem tsis tau yog tus nyuj, nws tseem yog neeg li qub. Yog li ntawd nws thiaj li los zaum xav tej yav tag dhau los nws txiv tau ua nws rau nws thiaj tau qhia nws, nws thiaj li tau hloov pauv nws tus kheej los mus ib tug neeg txiam txiam pab niam pab txiv, rau siab kawm ntawv kawm ntawv lawm, mloog lus thiab mloog xib hwb kom nws thiaj tau hloov mus ua ib tug neeg txiam txiam.